ותפכם אשר אמרתם לבז יהיה ובניכם אשר לא ידעו היום טוב ורע הם יבואו שמה ולהם אתננה והם יירשוה ואתם פנו לכם ושוא המדבר הדרך ים סוף תענו ותאמרו אליי חטאנו לאדוני אנחנו נעלה ונלחמנו ככל אשר סיוונו אדוני אלוהינו ותחגרו איש את כלי מלחמתו ותהינו לעלות ההרה ויאמר אדוני אליי אמור להם לא תעלו ולא תלחמו כי אינני בקרבכם ולא תנרפו לפני אויביכם ואדבר עליכם ולא שמעתם ותאמרו את פי אדוני ותזידו ותעלו הרה ויישא האמורי היושב בהר ההוא לקראתכם וירדפו אתכם כאשר תעשינה הדבורים ויקיטו אתכם בשעיר עד חורמה ותשובו ותבכו לפני אדוני ולא שמע אדוני בקולכם ולא האזין עליכם ותשבו בקדש ימים רבים כימים אשר ישבתם ונפן ונישא המדבר דרך ים סוף כאשר דיבר אדוני אליי ונסוב את הר שעיר ימים רבים.